Santo Thomas Aquinas dilahirkan di Aquino, berhampiran Monte Cassino, Italia pada tahun 1225. Beliau adalah anak ke-9 daripada keluarga bangsawan yang kaya raya. Bapaknya ialah putra Lendaf, berasal dari Aquino, manakala ibunya ialah Theodors, anak bangsawan dari Tieno. Thomas adalah seorang yang sangat bijak, tetapi beliau tidak pernah bermegah tentang kelebihannya. Thomas sangat menyadari bahwa kecerdasan fikirannya adalah anugerah dari Tuhan. Istana keluarganya terletak di Roccasecca, utara Monte Cassino, tempat para biarawan Benediktin tinggal. Pada usia 5 tahun, Thomas dihantar ke biara tersebut untuk memperoleh pendidikan. Di biara ini, Thomas menunjukkan kepandaian yang sangat luar biasa. Beliau belajar dan tekun merenungkan dan tertarik pada segala sesuatu tentang Tuhan. Ketika berusia 14 tahun, Abbas Monte Cassino yang kagum akan kepintaran Thomas menghantarnya ke University Naples untuk melanjutkan pendidikannya. Di university itu, Thomas berkembang pesat dalam bidang falsafah, logik, retorik, musik, dan matematik. Bahkan beliau jauh lebih pintar dari guru-gurunya pada masa itu. Di Naples, buat pertama kalinya Thomas bertemu dengan karya Aristoteles yang banyak mempengaruhi pandangannya di kemudian hari. Di tempat ini juga, Thomas bertemu dengan suatu kelompok religius baru yang disebut sebagai Ordo para Pengkhotbah. Pendiri mereka, Saint Dominic, masih hidup ketika itu. Thomas tahu bahwa beliau ingin menjadi seorang imam. Beliau merasa bahwa dirinya dipanggil untuk menjadi anggota kelompok tersebut yang kemudiannya lebih dikenali sebagai Dominican. Veritas ataupun kebenaran yang menjadi moto bagi para biarawan Dominican sangat menarik perhatian Thomas, tetapi hasrat Thomas ini tidak berkenan di hati kedua ibu bapanya. Mereka lebih suka jika Thomas menjadi seorang biarawan Benediktin di biara Monte Cassino. Thomas melanjutkan pelajaran ke Paris untuk mengelakkan campur tangan keluarga dalam panggilannya. Semasa dalam perjalanan ke Paris, abang-abangnya menculiknya. Mereka mengurungnya di salah satu istana keluarga mereka selama lebih dari 1 tahun. Selama masa itu, mereka melakukan segala-galanya untuk membuat Thomas mengubah pendiriannya. Meskipun demikian, Thomas tetap teguh pada pendirian dan panggilannya. Seorang kakaknya juga datang untuk memujuknya agar melupakan panggilannya. Tetapi Thomas menceritakan betapa indahnya sukacita melayani Tuhan, sehingga kakaknya itu mengubah fikirannya dan memutuskan untuk mempersembahkan hidupnya kepada Tuhan sebagai biarawati. Semasa di penjara, Thomas dibenarkan membaca buku-buku rohani dan terus-menerus memakai jubah Ordo Dominican. Setelah 15 bulan, Thomas akhirnya diberi kebebasan untuk memenuhi panggilannya sebagai biarawan Dominican. Di Cologna, Thomas telah dithabiskan menjadi imam pada tahun 1250. Tidak berapa lama kemudian, Thomas terkenal sebagai seorang pujangga yang tiada bandingannya pada masa itu. Beliau jauh melebihi Albertus Magnus, pembimbingnya di Cologna, dalam pemikiran dan kebijaksanaan. Saint Thomas menulis dengan sangat indah tentang Tuhan, sehingga orang-orang dari seluruh dunia telah menggunakan tulisannya selama ratusan tahun. Penjelasannya tentang Tuhan dan tentang iman berasal daripada cintanya yang amat mendalam kepada Tuhan. Thomas seorang yang apa adanya kerana beliau tidak mencuba untuk menarik perhatian siapapun. Apa yang Thomas inginkan dengan segenap hatinya adalah untuk mempersembahkan karunia hidupnya kepada Yesus dan kepada gereja. Pada tahun 1264,
Thomas ditugaskan oleh Sri Paus Urban yang keempat untuk menyusun teks liturgi misa dan ofisi pada pesta Sakramen Maha Kudus. Lagu-lagu pujian him seperti Sacris Solemnis dan Laudasion menunjukkan kepakarannya dalam kesusasteraan Latin dan ilmu ketuhanan. Dalam satu penampakan, Yesus yang tersalib mengatakan kepadanya, "Thomas, engkau telah menulis dengan sangat baik tentang aku. Apakah balasan yang kau inginkan daripadaku?" Thomas menjawab, "Tiada lain hanyalah dirimu." Sekitar akhir tahun 1273, Paus Gregory yang ke-10 meminta Thomas untuk mengambil bahagian dalam mesyuarat penting gereja yang disebut Konsili Lyon. Semasa dalam perjalanan ke sana, Thomas jatuh sakit. Beliau terpaksa menghentikan perjalanannya dan tinggal di sebuah biara di Fossa Nova, Itali, di mana beliau wafat pada 7 Mac 1274 dalam usianya yang baru 49. Saint Thomas dinyatakan sebagai orang kudus pada tahun 1323 oleh Paus Paul yang kedua. Paus Pius yang kelima memberinya gelaran pujangga gereja pada tahun 1567. Paus Leo yang ke-13 memberinya gelaran profesor dari segala dokter akademik pada tahun 1879 dan pelindung semua universiti, college dan sekolah pada tahun 1880. Saint Thomas merupakan salah seorang dari pujangga terbesar yang pernah dimiliki oleh gereja. Beliau bagaikan mutiara dengan sinar yang cemerlang dalam terang Roh Kudus. Tulisan-tulisan Thomas menjadi harta gereja yang tidak ternilai sehingga hari ini. Taraf kemurnian hatinya tidak kalah dengan ketajaman akal budinya yang mengagumkan. Kerendahan hatinya tidak kalah dengan kecerdasan budi dan kebijaksanaannya. Oleh kerana itu, Thomas diberi gelaran Dr. Angelicus yang bererti pujangga malaikat. Saudara-saudari terkasih, Santo Thomas Aquinas memberi teladan bagi kita dalam mensyukuri segala talenta yang diberikan secara cuma-cuma kepada kita dan mempunyai rasa cinta serta kerinduan yang sungguh mendalam terhadap Allah. Meskipun dipuji dan dikagumi oleh orang lain kerana kepintarannya, Saint Thomas tetap merendah hati. Beliau menyadari bahawa itu semuanya berasal dari Allah sendiri yang mengaruniakan talenta itu kepadanya. Saint Thomas juga tidak menyimpan apa yang diberi padanya untuk dirinya sendiri, tetapi dia juga menghasilkan karya tulisan agungnya agar semua yang diberikan Allah padanya juga dapat dibaca oleh semua orang. Saudara-saudari, kisah Saint Thomas Aquinas ini memberi inspirasi kepada kita untuk tidak jemu-jemu menggunakan segala kepintaran, kepakaran, kemahiran dan segala yang kita miliki untuk kebaikan orang lain demi cinta kepada Allah kita. Segala kelebihan yang ada pada diri kita sebenarnya adalah anugerah yang telah Allah berikan kepada kita secara cuma-cuma dan haruslah kita juga membahagikan kepada sesama kita dengan cuma-cuma. Hidup ini biarlah seperti pelita yang terus menerangi dan menyinari sesama. Marilah berdoa dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Ya Santo Thomas Aquinas, terima kasih atas teladan kerendahan hati dan ketabahan dalam menjalani panggilan-Mu. Engkau tidak pernah memegahkan dirimu sendiri dan menyadari bahawa segala yang ada padamu datang dari Tuhan sendiri yang amat mengasihimu. Engkau yang tidak pernah jemu-jemu mahu menyatakan betapa indah kasih Allah bagi setiap orang. Doakanlah kami agar kami dapat dibebaskan dari kesombongan dan dapat selalu disedarkan akan kasih Allah yang begitu besar bagi kami sehingga kami dapat selalu bersyukur walau apapun yang terjadi dan dapat tetap setia mewartakan kabar gembira Allah kepada semua orang. Demi Kristus Tuhan kami.
dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin.